rhaid mutio eich hun yn ystod y gêm. Paid ffoeni nawr, Josh. Pwy bynnag sydd yma. Josh, dechrau'r gêm. Ie, dechrau'r gêm. Mae'n bod yn Is that a code Na, fi'n dechrau. Mae'n bod yn Cyan, please. Oh. Na, dim mwy. Hanna'n Ti'n gas. bod yn Cyan ar ôl? Pawb yw. Okay. Mute. Oh. Dydy heb mute o Morgan. Na? Oh, sorry. Dwi'n clywed. Up. Okay, ti methu clywed fi nawr. Good. Diolch. D. B. E. Fantasy, paid wneud hwnna. Neu mae'n sbolio'r gêm. Alright. Ble di'r cyrff, y corff? Right. Fi a Morgan just wedi cerdded lan I top fi a ni wedi ffeindio corff. Yeah. Oh, Yeah. okay. Yeah. Mae'n ar boes, fi'n meddwl mae'n... Well, dwi'n gwybod. roedd Mae'n ni'n ar boes cerdded- medical. Roedd ni'n cerdded gyda chi lan fel yr eiliad diwethaf ble oedd angen I mi mynd I wneud tasg arall chi ddim yn gweld. Yeah. Dwi'n gwybod dwi ddim yn Phantom. Mae Phantom yn saff. Sa'n siŵr mynd rhywbeth arall. Na. Fi mewn electrical a wen oedd fi'n gweld Bill, so mae ddim pwy bynnag oedd Bill on. Roedd ti'n trustio fi, Phantom. Dwi A wedyn ddim oedd yn fi'n Phantom. gadw... Wel, o'n i di cyrraedd, a right tu ôl I fi oedd Josh, ond naeth Josh reportio fe tu ôl I fi. Ie, fi'n gweld ti, ti ddim wedi llafyn rwy'n, so... Yeah. Fi'n credu Na, mae'n dyna beth Josh. fi'n Josh dweud. yn sus. Yeah. Dyna beth Fi o'n heb i'n meddwl. gweld unrhyw un neu unrhyw beth ac fi wedi bod yn neud y tasgau. Tom, ti'n newydd dweud bod wyt ti'n gweld fi? Fi wedi gweld fi heb Fi'n mynd I gweld neb. stipio. Fi'n credu Bit taw poeni Josh yw mynd. e. Fi'n mynd I Ie, stipio. Fi'n mynd I dweud Fi Josh. Josh. Wait, faint o imposters oes na? Un fi'n credu. Un. O, oce, mae'n just un. Fi'n Ie, credu mae'na un. Josh yw e. Josh boy, ti'n Wait, pwy sy'n yr imposter? Josh. Ni'n meddwl. Falle mae'n Josh. Phantom, ti angen gwasgu rhywbeth. Be ti'n Fi'n mynd I wneud? gwybod pa un. Josh yw e. Skip neu Josh? Fi'n gwasgu skip. Wel Josh yn achos dwi ddim eisiau. Dweud Josh. Morgan, yn fi gyda ti. Ie, fi'n gwybod, ond ti kind of tu ôl I fi hefyd, so gallu ti wedi gwneud loop. O, dwi ddim yn digon, mae'n rhaid cael 4 os e. O, fi'n cadw llygad yn y ti, Josh. How mute yo. Bill, aros gyda Mute. fi.
Fi ddim eisiau... Mine... Pwy di? Mine O. Mine O. Oedd e'n ar bwys y body a fi'n gweld e siarad. Wait, Mine O. No. Phantom, ti di pasio fi. does neb arall wedi marw, hang on. Na! Oedd ti'n mynd Wait, lawr, ma' oedd na nobody body marw. above ti. Yes, Oedd na neb body di above marw. ti. Na, So, na, fi'n gweld e. O, chi'n gallu Na, fi ti di reportio fe. Fi ti ddim just redeg past fe. dwi'n Go credu on, voto fi mas, fi ddim yn imposter. Dwi'n credu bod... Okay, wel fi'n mynd i fod ti mas oherwydd fi'n gweld ti wedi ar bwys y body. Dwi'n credu Pwy bod... ni fod... Doedd na ddim corff, though. Ni di dod o hyd i'r Exactly, roedd Yoda bar wedi cael ei report. Felly dwi'n credu bod... Sgipio, ni wedi dod Wait, o oedd hyd e'n o glitch? corff Yoda yn barod. Wait, fi'n meddwl oedd fi'n gweld y body o Tro game diwetha. diwethaf. Ie, dyna... So nhw'n cael gwared o Ie, oedd Yoda corff yn ar ôl. un diwetha. Oh, fi'n meddwl oedd game fi'n Ond ma'n glitched. mor funny, achos fi'n credu Mr James yw Yoda, oedd e? Fel pob game, mae fe'n cael Wel, mae'r full sim gyda fe. Gosh. And then kind of doniol o fe bob amser marw. Diolch mwg, a ddim yn rhywun yn cytuno. Mae Mr James yn pob amser y person gyntaf fi'n mynd. Yeah. Oh well. Okay, pawb mute. Ydy rhywun gallu aros o bwys fi? Right. Right. I've heard that of Hanana being kind of sus. Just i gael ti gwybod fi di gorffen fy tasks. Yeah, same. Fi wedi cerdded mewn i, like, card swipe room admin, fi'n meddwl yn call nhw rhywbeth.
Have you already Fi'n found your meddwl... cyan dead? A fi dal A yn byw. bach ai self-report, ond fi ddim yn Yeah, siŵr. Josh, ti di Wel, neud hwnna fi dwy ddim- waith nawr. Josh wedi paso fi a fel rwy fi a Josh right now a bwys yn gilydd am fel Josh, Josh. 3-4 eiliad a os roedd Josh bydd e wedi lladd fi. So fi ddim yn A meddwl bach ai kill cooldown wedi mynd. Yeah, fi'n credu fe oedd wedi setio fyny'r game, Ond fi'n so Josh. Yeah. Sorry, Josh. Os mae'n Josh, fi'n mynd crio. Os mae ddim dod mas. So pwynt ni Pam ti'n fotio? crio? Josh. Josh. Wedi ti'n Bydd fotio os ni fi? gyn aros mewn grŵp nesaf, ni'n gorffen test, yw bydd ni'n ennill. Sawl pobl sydd wedi fotio am fi? 4 Fi- fi. Fi. Fi ddim yn cofio pwy fi wedi fod. Teipio I mewn chat os ti wedi fotio am fi. Na, mae pawb wedi, just... A wedyn L Skipio os fe, ti wedi... Josh. Na, Skipio, wedyn Josh. K os ti wedi skipo. Just gwasgu rhywbeth, Josh. Josh, root o rhywun. Come on. Oh, Os ti'n edrych beth oedd Owen dweud, mae'n okay. yeah, Okay. Okay, yeah. okay. Come on, Josh. Morgan, beth wyt ti gydaid? Fi di Josh, dweud ti'n taw gallu ti fod yna, yw'r please? imposter. Mae Josh yn trio siarad yn y byd pawb Skip. bod na. Oh. Sorry, o'n i ar GG. mute. Sorry. GG. Oh, boys. Yay! Yes! Cywir. Fi'n gwybod oedd e'n Josh. Oedd e'n amlwg. Oh. Oh. Woohoo! I am, boys. A fi'n holo lan gyda fight. Fi'n gwybod oedd e'n Sut ti'n gwybod oedd yn fi ddo pan oedd fi'n gyda ti? Oedd e'n amlwg achos y ffordd oedd ti'n araf ar ben dy hunain o'r blaen, so o'n i'n amau taw ti oedd e, ond ie. O ie, ac os ti ddim, os mae'n haws i gweld os mae rhywun yn imposter, her maen nhw'n cerdded mewn i room, a sydd cerdyn mas, os Yeah. maen nhw'n mynd mewn a gwneud task, a wedyn mae'r bar yn mynd lan, Okay, wedyn fi pawb ddim yn yn dawel. suspicious o nhw. Oh. Pawb yw... Hey, Tom, Mhm. not for school, lunch. I don't know. What's wrong?
Na wedi marw barod. Nes i ddim gweld unrhyw beth yn ei wneud tasks ni. Is ti mewn i laboratory a ffeindio Dau. Wow. Mae barod. Oedd fi'n gweld, wait, actually, oedd fi'n gweld Morgan ar bwys nhw. Oedd ddim yn agos ydyn nhw. So ti'n gallu dweud hwnna? Pwy sydd wedi dweud hwnna? Fan Wait, actually, Literally, wyt ti'n meddwl beth i dweud fe? Oedd ni'n gallu gweld y cogs yn troi yn pen ti. Oh, phantom. Fi ddim yn gwybod. Fi'n gweld colour rhywun, ond fi'n siŵr. Ti'n chwerthin? So ti gyd jyst mynd i fod fi mas am just dweud hwnna? Yeah. Yep. Wow! Mae ddim i fod fi ond iawn. Gawn ni weld. Fi'n mynd i bod yn ghost am rest of y bywyd. Hwyl fawr. Oh! Morgan, right. Daniel. Okay, Cyan, okay. What? Okay. Wow. Rwy'n Cyan wedi lladd Morgan nes i nôl i mynd nôl mewn grŵp a fi wedi ffeindio Cyan yn sefyll ar ben Na, Morgan. absolutely ddim. Nes i ddim gweld unrhyw beth, so... Mae'n Cyan. Nes i wneud reactor chwyth gyda Mr James. Wel, Mr James yn reactor thi. Beth ti ddim? Nes i wneud Oedd reactor... Morgan jyst gyda ni. Mae Morgan Cyan gyda'i gilydd. A wedyn roedd fi wedi mynd nôl, is i nôl i check a mae'n Cyan. Oh wow, chi wedi taflu. Na, ti di taflu'r game! Oh, Big Mae'n goof. meddwl yn bach yn sas i fod nôl. O, na. Be chi'n neud? Na, Oh! Game arall. Alright, un game o olaf te, okay? Un game o na, olaf. ni'n mynd tambl fi'n imposter. Sorry. A dyma fe. Tro yma. Oh, great. Pam as ti eisiau lladd fi gynta. Neu fi lladd fi gyda. Well, I mean, os Pwy ti'n oedd Cyan? Pwy yw Cyan? Mr James, nes i cadw chi'n fyw, felly mae'n ffain. Diolch. Mutio pawb.
Ble di'r corff? Ble oedd e? Right, Lydia? nes i gweld e, right, ti gwrdd ar y bit dechrau. Oedd e right fanna, Ie. y corff bil fanna. So, Ar y dechrau bit lle Dwi'n ti'n Morgan. neud Well, you yr... get a phantom. I need a hand thing, I think. Jay? Sorry? You get a phantom in there. I need a hand scanner. Wel, oedd fi'n edrych ar vitals, a fi wedi gweld oedd Na. Bill wedi marw. Na, so fi'n siŵr, fi'n credu oedd yn cyanide gyda fi ar vitals. na, dyn ni ddim yn afyn Phantom. No, oedd dau bobl wedi mynd. Oedd fi gyda A wedyn rwy'n oedd gwneud fi'n- y hand scan Josh, oedd peth. ti gyda Yeah, fi? exactly. Oedd ti wedi gweld fi dod mas o'r admin, y lle admin? Fi'n meddwl, ie, oedd ti wedi lifo os oedd fi'n arrivo. Ie, mae fi a Josh yn iawn fi'n meddwl. Dwi'n eitha siŵr ei bod yn Morgan. Yeah, fi. Be? Sim. O, nes i ffeindio fe! Sut ydi e gallu bod yn Mae'n fi? gallu bod self-report, lo. Oedd yn fel 3 eiliad ar ôl i lladd fi'n meddwl, fi'n siŵr. Seriously? Oh my god. Morgan. Fi'n fel o Morgan. Na. Ie, fi'n meddwl ti'n gwneud self-report. Mae hwnna'n Yeah, rubbish. nos beth yw'n mynd ti, mae'n doniol. Chi gyd wedi wneud camgymeriad mawr fanna. Pwy yw... Ond ti bob amser yn self-report o ar y kill gynta, so... Wyt ti? Fi ddim. Na, ti yn. Fi ddim. Fi wedi gwylio ti. Ti beth? Fi ddim yn gwylio stream right now, though, as on yn chat on, obviously. Ond ie. Ti'n anghywir, os bydd Mae'n ti yn delay, gwylio ie. stream, bydd ti'n gweld fod nid fi oedd e. Oh, never mind. Sorry. Anghywir. Bye. What? Silly. What? So oedd e ddim self-report? Wow. Wow. Wel, I pawb mutio. Mae'r corff just o dan y labordy. fi ddim gyda unrhyw beth i dweud. Gwyrdd fi'n meddwl. Oh. Oedd fi'n gwneud, Sut ydi fi... Wait, pwy ddim yn gwneud y hand scan gyda fi? Fi. Oedd fi'n gwneud y hand scan a wen oedd fi'n mynd draw i security cameras. Gweld unrhyw beth ar security cameras? Na. Dwi ddim yn gweld Phantom yn rhedeg i'r chwith. Na, na fi. A roedd ni'n neud yr un ar y chwith. Oedd fi'n tipyn bach tu ôl. Rwy'n neud y hand scan gyda Phantom. Dylsyn Phantom lladd fi wedyn. Mae ddim yn Phantom. Fi'n gwybod hwnna. Bydd os chi just aros mewn grŵp? Eich chi trio. Fi'n mynd i skipio, fi'n mynd i aros mewn grŵp gyda chi guys, so ti ddim yn credu bod mae'n fi. Dwi'n credu bod y Phantom, ond gan i just ceisio gyda'n gilydd. Skip Ydy yn mynd cael y medbay scan, Heros i yn gwneud hwnna. Neud.
Okay, Phantom. I'm Phantom fi yw'ch gweld y lladd. Sa'n... Ti'n dweud hyn tro diwethaf? True. Ie, ond roedd chi wedi taflu tro diwethaf. Ie, ar ddamwain a herfa fi'n meddwl oedd e'n Morgan. Ond na, mae o'n ti. What? No, I dim. Fi'n gwybod am Phantom. Phantom. Pwy sy'n dweud hynna? Oh. Fi'n credu yn self-report. Oh, yeah, definitely. Mae Larry Days, actually. Nid hefyd mynd i tabi a nid i'n gywir. Yoda, vote fe, seriously. Na, neud Phantom. Oh, wow. Ie, ti'n taflu'r game, down. Game thrower. Dwi'n imposter, diolch. Woo! Oh, Mr. James! Woohoo! Fi'n mor gwael ar Throw twice in a row. Oh dear. Right, dyna ni am wythnos yma. Diolch Na, pawb. 5 munud, dim O, pawb. Mae 5 munud yn gallu mynd am beth, fi'n gwybod, ond mae croeso mae chi dim, cario mae just ymlaen, like ond 5 bydd y munud. stream yn gorffen a'r clwb yn gorffen nawr, okay? So, na i gweld Okay. chi. Gobeithio chi'n gallu i gyd cefnogi y tîmoedd Cymrymni di Sadwrn yn tournament eSports Wales. Bydd e'n dechrau o Phantom, gwmpas... chi eisiau chwarae gyda fi a Rocket League. Cool. Bydd e'n dechrau tua 1 o'r gloch a byddai'n rhoi gwybodaeth ar yr Discord, y chat, okay? Just so chi'n gallu... Oes rhaid ni roi, siwr naman. Na, fi'n mynd i danfon chi Phantom a blwyddyn 2016 neges a e-bost allan yn esbonio popeth, okay? Iawn, da iawn wythnos yma, gwelch chi gyd wythnos nes, neu falle di Sadwrn os chi'n cefnogi y tîm. So bydd e'n disarn 1 o'r gloch. Diolch 1 o'r am y gloch, ie. session. Ond byddai'n rhoi yn Iawn. danfon chi neges os chi'n cymryd rhan, okay? Pob hwyl, ta-da, ta-da. Diolch am y session.